rumah panjai kitai. Nya alai anak anak ingat tau subscribe, like, share ngai kerita nya tinggal ila. Ya nya alai kitai betemu baru ga baka selama neh. Aku endang sigi ngingat ka semaya nampung cherita empari tempan besi tu. Manggai ba tusun ti ke 79 sekali tu. Ku arap ka semua kita nya udah sampal begempuru ba ruai rumah panjai pengingat tuai kitai tu awak ka sama bela ampit ninga ka cherita tu bekeni ku kuyang iya nyau datai ba tusun tu. Nyadi ba tusun ke dulu nyin tadi 78 kita udah ninga ka cherita tu ba senentang pemulai Keling seduai Kumang udah bekau Keling ke ngajar sida iya mayuh macam pengawa ke patut dikereja enggau iya ke enda patut dikereja sida iya. Tau. Iya ke patut dikereja enggau iya ke enda patut dikereja. Pia ku jaku nya dia tadi. Nyadi lebuh Keling ke bejaku nya tadi dia semua sida iya sigi nadai memunyi siku. Mayuh orang betugung dia. Nyu beratus-ratus iku iya ke ba pantai din meh ni ke ba kerangan ba penai dia meh. Orang nya ninga ke iya ngajar sida iya dia nyengkaum tir enggau bala iya. Engkalung kelapung iku enggau bala iya pan sama mega dia magang. Au lebuh Keling ke bejaku nya tadi dia semua sida iya sigi nadai munyi siku udah iya ngajar sida Keling seduai Kumang pan lalu lesap nadai da peda sida iya agi. Enda lama udah nya dinga kenu nya iya nyeru din da seberai ba bukit seberai din seduai iya. Udah ninga ajar Keling nya tadi dia ditir enggau bala iya lalu mansang ngagai Kunchit Kemali laban sida nadai nadai ditanchang agi deh. Datai ba Kunchit Kemali nya tadi sida perlu nyungkur kediri au nyurung ke jari minta ampun ketegal ke udah saru penemu udah salah pengawa nyerang Kunchit Kemali. Taja pia laban Kunchit Kemali tu Endang sigi orang ke kering ati. Enda mudah lupai ke utai ke udah nyadi. Dia deka cherita lama iya merening mua tir enda ngkilap mata iya. Taja pia tadi nyau enda berupai garang da peda baka ke udah deh. Tang iya enda tekala nya iya nerima jari tir ke deka nabi iya minta ampun. Nyau kelama iya ke merening mua tir tadi nya. Iya nya maya nya tak enda bejaku seleka iya. Baka ke ka enggai ka ka ati iya din deh. Nyau ke pepuas nya baru iya lalu nabi tir. Sereta iya nabi tir dia Kunchit kemali lalu bejaku. Iya. Tadi nuan enggau bala di udah ninga utai ke disebut Keling raja kami Iban. Nya alai udah tu ila kita enda tau enda nitih utai iya ke udah dipadah ke iya. Pia ku Kunchit kemali bejaku. Au tuai kami sigi nitih ke jaku iya. Kami sigi ngaku diri salah lalu alah bebunuh ngelaban kita. Nya alai kami sebala minta kasih ke nuan. Enda munuh kami meh. Tang ngasuh kami tu pulai ngagai menua bini anak kami, apai indai enggau menyadi kami din, pia ku Tir. Pasal ke pulai nya kita sigi dasuh kami pulai. Kapa kami nyimpan kita ditu. Tang sebedau kita pulai, kita enda tau enda nebus penyalah iya ke udah dikereja kita. Pia ku Kunchit Kemali. Tir runda munyi ninga jaku Kunchit Kemali nya tadi. Lagi mah nganti datai derumah baru kami berunding ke utai tu, ku Kunchit Kemali bejaku baru. Au udah tir seruai kunchit kemali ke bejaku enggau pangan diri ba kerangan nya tadi dia Bujang Engkalung lalu mansang ke mua ngagai kunchit kemali. Iya lalu bejaku ga kami tu pia ga igat nyau madah ke diki ke diri tu ka mupuk mulai kediri ngagai menua kami empu. Menua kami tu jauh penapat tu kai memain penyauh menua kami. Nya alai kami tu legi lalu deka mupuk enda ibuh bemalam ba di ditu. Tang sebedau kami mulai kediri aku minta dinyaga uchu aku nya laban iya agi biak. Nyadi apai iya agi tinggal ditu enggau iya. Pia ku Bujang Kalong madah ke Kunchit kemari. Au au maya nadai ku enggau iya mah ti nitih ke pinta aku. Anang guai pulai dulu meh kita laban kitai tu lalu bedau begulai bedau bekelala uhh bedau berandau enggau pangan diri. Pia ku Kunchit kemali bejaku enda ibuh pan igat baya anak aku apai uchu aku empari nya bisi tinggal ditu begulai enggau kita. Pia ku Bujang Kalong bejaku enggau Kunchit Kemali nya. Au ninga nya nadai jaku mega tudah Kunchit Kemali weh. Iya perlu betabi enggau Bujang Kalong enggau semua bala iya. Nya meh Bujang Kalong seduai Empari sama sinu endar ati beserara enggau pangan diri. Ingat uchu anak enda nyaga diri di diau ba menua orang. Pia ga bini nuan enggau bala entua nuan. Anang jai enggau sida iya. Ingat ka semua ajar aku ke udah sereta enggau ajar apai di Keling. Nyadi kami bala sida iya ti sida betunggal ti ka mupuk kami tu uchu. Pia ku Bujang Kalung bejaku enggau uchu iya Empari. Udah ka begawa enggau aki iya tadi dia Empari lalu betabi enggau semua sida aya iya bala petunggal iya ke datai mantu iya bebunuh ngelaban sida tir. Udah sida tembu betabi Engkalung enggau bala iya lalu mupuk sereta iya nguyang kediri dinga kenu nyu meletup nyawa iya nyalak dit seberai penaik dit. Nya meh semua orang ke dia nyu tekenyit magang ninga nyawa ukui nadai kena ngemesai-mesai nya. Sereta nyawa iya meletup munyi ke nyalak tadi dia semua sida iya tak lalu bebali nyadi ukui magang nih dep peda sida udah nya. Peda kenu ukai memain mayuh ukui dia weh. Mayuh iya kena dep peda sida iya sekumbang maya sida ke bebunuh. Au sehari hari hari nya tadi. Bulu enggau pemesai sida iya enda sebaka bisi nya sabit burak, bisi nya chelum, bisi nya kuning, bisi nya banyang-banyang, bisi nya beselat bulu. Nyadi engkalung tu enda iya sigi jauh besai ari bala iya ke bukai. Iya endang burak bulu iya sereta mega iya tinggi. Nyadi sebedau sida iya mupuk dia deh semua sida tadi lalu nguit ke iku sida iya indah enda baka ukui ke ka gawa ke kitai deh. Udah nya dia Bujang Kalong ke ngenulu ke bala sida lalu merechuk sereta lalu belanda. Sida ke ari belakang perlu nitih ke iya. Sekejap mata peda nadai ayan agi sida nya tadi. Enda lama dunya dinga kenu nyau beterauh meluang din ba munggu enda jauh ari mua rumah Sakunchit kemali. Nyau meh Bujang Kalong Kelapong iku Raja Ukui tauka Raja Udok yen tadi mai bala iya mulai kediri ngagai menua sida ba Tanjung Belipat. Nya meh bala Iban enggau bala sida tir iya ke agi dia. Nyau bekelengap agi beterangap berunding ke mayuh enda utai ke nyelai ke enda kala enda kala enda kala da peda enda kala diasai ke sida iya kenyau ari pagi nya sekumbang sida ke bebunuh nya tadi. Udah Bujang Kalung enggau bala iya mupuk nya tadi nya baru Kunchit kemali lalu nguyang baru ngagai Empari seruai anak iya lemai. Iya lalu meremi sereta lalu merap betis Empari. Anak asi menantu sui aku. Aku minta ampun anak ka semua ulah enggau jaku aku ke bangat kelalu jai. Udah dikereja, udah disebut aku ngelama tu. Patut meh nuan ngelama tu tak lain enggau kami begulai enda baka mensia bukai. Pia ku tudah Kunchit kemali sambil merap betis menantu iya. Bari lalu ngangkat ka Kunchit kemali. Oh. Udah meh nya iya. Kapa ingat ku utai ke udah. Pia ku udah udah meh. Iya ke bedau aja jaga kitai. Pia ku Empari bejaku. Kunchit kemali perlu angkat mega sereta lalu merap Empari. Udah iya merap Empari iya perlu merap anak iya lemai. Pia mega Peruni indai lemai perlu beberap mega enggau anak iya lalu betabi enggau menantu iya Empari. Udah nya tadi dia bala sida Ranggau lalu beterudus ne mansang ngagai Empari lalu betabi enggau iya. Sida Uyu, Sa Kunyan, Sa Ukar, Sa Labuk enggau semua sida ke muak ari sitak ili pan sama mega begau enggau Empari magang. Ukai semina ne nya aja laban iya ke udah ninga jaku Keling tadi dia dikunchit kemali pan nyunda agi pedis ati ngagai bala sida uyu. Iya perlu begauk enggau semua sida nya tadi laban sida sama udah setuju enda agi ngingat ke utai ke udah nyadi ba sida iya beberapa taun ke udah lebih agi sebedau aki selumbung nya datai. Sida iya sama besemaya berengkah ngena pengidup ke baru lalu ngeringka pemanah kaul sida iya begulai enggau pangan diri ngetanka menua sida iya enti nyema utai bisi datai ngachau sida iya. Oh pulai ke rumah magang kitai tu. Mas kitai begau ba penai tu ditu. Din agi kitai berami baru pia ku tudah Kunchit Kemali bejaku enggau bala mayuh. Au ninga jaku Kunchit Kemali nya tadi dia semua sida lalu mulai kediri niki ke pantai lalu bejalai nuju rumah panjai da atas din. Nyadi utai ke nyelai ku jerita iya nya semua bala jelu jugam ke parai ditumbuk bala sida Kunchit Kemali ngena seligi nibung sida sepagi-pagi nya tak nadai dia agi. Entah, kini enda kini penunga. Bangkai sida nya nadai ayan dia. Tang nadai temu agi sida nya dini kini enda nemu kitai. Ka ngumbai nya idup iya enda sigi udah dipeda mati. Taja pia Bujang Lungkam ditumbak ke sida tir udah nya. Tang pala iya disimpan Kunchit Kemali. Nyadi bala tir iya ke udah ngerari kediri pan nadai mega temu tunga. Engka nya terlalu majak mega nya sida nya tadi ngiga jalai nuju menua sida yakin. Bala Iban enggau bala Maluh ke dijaga Sulau seberai Timau endang meruan begumpul enda pecah ari pangan diri sida nya. Au datai sida di rumah peda sida iya rumah Nadai bangat tentu rusak iga taja sida iya bendar amat bebunuh bepangka kediri sebelah dalam rumah semina ruai dinding bisi teru nama nya teberumpang kena duju sida ke manyah nya lebuh ke bepantap sepagi-pagi nya tadi. Taja pia tanju Kunchit kemali endang balat endar runtuh ditinggang aki tuai selumbung seduai tir kelabuh bebelat ari meligai. Di atas perabung din. Nyadi utai tupi sida iya, sida babi sa manuk endang bedau meruan magang sebedah ujung tanju enggau ujung bilik. Bala sida sebuat pan lalu napat ke bilik diri empu mega udah nya. Empari lalu enda dasuh kunchit kemali nya pulai ngagai bilik sida uyu agi. Nya alai lemai nya lebuh sida ke baum dia ti lalu bejaku enggau semua sida iya. Aku enggai enggai enda bejaku enggau semua bala kita ke dibai aku datai ditu. Kitai tu udah salah pengawa. Aku diatu ngaku penyalah diri. Nya alai semua kitai enda tau enda nitihka ukum ke diletak orang ditu ba kitai. Kitai sanggup nerima sebarang ukum asal kitai enda dibunuh sida iya. Pia ku Tir bejaku enggau bala iya ke dibai iya ngayau suba ne. Ninga jaku Tir nya tadi dia Sulau lalu nyaut, Eh, ni ku orang meh ngukum kitai. Enti orang ka munuh kitai, bunuh meh. Kitai enda ulih ngelaban. Laban orang sigi amat kering. Kami tu suba nadai nemu utai nya nya dibai di ngayau kitu. Patut nuan lalu enda madah ke sapa orang ke deka dikayau kitai suba. Laban nuan endang nemu kunchit kemali sigi enda ulih laban kitai. Iya ke bendar kami sebuat kena tipu di magang. Nasit kenuai bakih timbau tu bisi runding ngidup ke bala kenuai. Pia ku Sulau bejaku nimbal Tir nya tadi. Tir enda munyi ninga jaku Sulau nya. Nya sigi amat ko bakih nya tadi. Ti nuan madah ka Ari suba nya sapa orang ke deka dikayau kitai. Tentu bala kami maluh enda enggau laban kami endang nemu unggal kunchit kemali sigi enda ulih laban. Sapa enda nemu rita kunchit kemali. Ti kami maluh sigi nyeregu bulu benggu kami ninga nama kunchit kemali. Pia ku Timbau nampung jaku Sulau nya tadi. Nya. Nya meh kita. Kati asai ka bunuh ngelaban Iban? Nya mai. Kumbai kita nadai antu, nadai petara nulung mandung kami. Enti kita agi ka bebunuh tau meh. Enti kita bedau puas ati. Pia ku Entigu bejaku ai sambil bediri semak dinding ke udah teberumpang kena duju sida ke bepantap pagi nya tadi. Tu. Peda iya, peda dinding kami tu abis awang, abis teberumpang, abis ruyak, abis tebabak. Enda laban kita magang nya. Nyin. Tanyu kami nya abis tekerap, abis runtuh. Enda jamah kita magang ga nya. Gaga baru nya lah kita. Ti kita enda ngaga nya baru, kita ke ulun kami kita. Pia ku Entigu nya ko bediri sambil ngitang ku jari iya. Pama gaki kitai enti ku tu menya. Nyu bebandir batar kong iya. Lebuh ke bejaku nya. Ku orang kelia da entigu tu nyengala berani enda, nyengala takut enda ga iya. Tang enti utai tak mudah gama iya sigi alung kecit nemu ku utai nya. Lalu madah kediri ngereja tauka bedengah utai nya. Enti ngapi ka utai, ku entigu tu sigi lumur satu sigi landik. Tang nama utai udah nyadi dia entigu lalu ngerari kediri iya. Nya alai ku jerita sekumbang sida ke bebunuh sehari-hari nya entigu tu selalu belindung sebelah teluk, sebelah sukut. Ngipa tauka nganti munsuh ke udah bakal lalu enda dapat ngelaban. Nya baru iya lalu merejuk meh orang nya tadi. Lalu nyadi ke dengah iya meh orang nya. Iya nya lalu nemu ke dengah orang ke udah bakal nya tadi tudah tuai. Tang lebuh ke bebunuh nya tadi munsuh endang nadai mati siku. Nadai bakal. Nya alai entigu pan nadai ga bedengah. Semina jugam mayuh enda dengah iya ku jerita. Tang menya tadi semua jugam ke mati. Lebuh nya, tenyu idup baru magang laban nyu didup ke keling deh. Nya deh kebuah lebuh sida ke mulai kediri baru ngagai rumah sida nadai meda bangkai jugam ke nyu betegaring mayuh udah parai ditumbuk bala Iban enggau kunchit kemali ngena seligi nibung sida iya. Udah angkat magang orang nya tadi didup ke keling. Orang bukai nadai bejaku munyi entiku lebuh nya. Nya meh bala sida tir. Amat tak beperening pangan diri lebuh ke ninga jaku entiku nya tadi. Mama diri ge ngayan ke bulu iya lebuh nya. Nyau kelama sida ke enda memunyi dia dikunchit kemali lalu nginsur penuduk iya. Iya lalu nyapai daun kirai. Ngambi gulung semakau ari dalam kuyau iya sereta lalu ngiling insap nya tadi. Udah nuchul insap ada dikesuh ke asap peda nyu melap asap nyu begumpal-gumpal. Ukai main ga pemesai insap daun gentu kunyit kemali ku jerita. Amat pemesai tu nyua indu pemesai gulung iya. Taja pan gulung insap nya besai amat tang kunchit kemali tadi nyau bisi berubah amat serega enggau perangai iya. Iya nyunda ne peda mangah amat baka ke udah. Tak jenuh gamal iya lebuh nya lebuh sida ke berandau. Mata iya nyunda kuring baka ke udah lebuh iya ke merening orang ke danu iya. Ti kelama tu dah kitai sama bela nemu ukai kita enda nemu dah. Ukai tau ninga utai salah. Mimit mimit utai salah nya tadi sigi lalu diperak terekam iya. Dijamah iya kekadang orang nya tadi ti jaku orang nya jai. Nya meh kunchit kemali ulah enggau tabiat iya. Tang lebuh ke lemai nya tadi iya nya balat bendar udah berubah jauh bebali enda baka ke udah kunchit kemali tu. Nih. Akai manah iya nya nemu berubah neh baka nya tadi. Tu meh utai ke patut ditunda diteladan kitai. Kitai mensia udah kitai ke nyau ngelala penyalah penyai diri empu ti orang nya nunjuk ke kitai pengawa ke dikereja kitai nya endang sigi salah enda betul patut kitai nya tadi ngubah pendiau enggau runding enggau ulah pengawa kitai. Ti orang meda nya salah sigi salah meh iya. Kitai empu indi nemu diri salah ne sigi kena belama meh ku kitai. Nya kebuah kitai nya tadi. Tenyu enggai nyurut kediri, enggai ngalah kediri. Nya baka ake kitai kunchit kemali ke benema begayang nya suba. Nya. Semadi anyu ninga jaku ajar ari keling nya tadi. Endur iya panyu berubah. Ha, lemai nya ni. Nadai munyi anu nungkun ni insap daun gentuk iya. Lebuh iya ke bejaku ba aum besai sida iya lemai nya. Okey nangka tu kitai ba tusun ti ke 79 sekali tu. Lalu nangkan tu nya kitai ninga ka tusun ti ke tujuh uhh ke 80. Entu kitai ninga nama ukum sida ke diberi kunchit kemali enggau bala iya ngagai tir nih. Ti iya baka iya agi mangah suba jaga jaga sida tir nya iya meh iya. Tang nya meh tadi laban iya nyudah lembut uhh perangai iya nyau manah uhh tebiat iya nyau enda. Nya ngala nya enda agi baka suba tang kitai enda nemu lah nama ti ka disebut iya ukum iya ngagai bala tir enggau bala iya ke agi diau di menua iya dia. Mupuk dulu aku ke sekali tu au bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebong batik ganti lebong petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga. Kita ke tuai ngetu. ngelambai deh. Oh tu bisi. Kangau enda udah anak mensia amat lala enggau aya Tumas Teguh Lakas sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selem peta ini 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 enda saban nyengena ini inda lalu tulu sengalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat ke adat Enti tinduk bepanggal ke pengingat Laban diatu kitai ninga cherita Ari aya kita Tumas Tegung Laka Nya urang tebilang tanpa rita Pandai ngerintai cherita rindu didinga Oh ha! Tumas oh Tumas aya Tumas Teguh Laka uchu damu ya sigi nemu Mana nyawa pandai becerita Sama ninga kitai owai Ninga ke pengingat tuai Tumas oh Tumas aya Tumas Teguh Laka bejuluk Teguh Remang.